Thiang Thlarau nih in fianter hram ko hna seh. In the name of Jesus, glory to God, glory to God. A dang kal lai. Okay, zum believe. Thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai ti. Thlacamnak kong ah Jesuh nih zeidah statement a kan pek? A principle zeidah a kan chim? Thla nan cam tikah, nan hal tikah ka min hmang u law lungawṭawm lo tein zum u ti zumh a kan fial. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei sarih rak hmang te u a kan ti lo. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei 70 le vei sarih rak hmang te u ti lo. Thla nan cam tikah zapi tein dir Hallelujah vei sarih rak au u a ti lo. Zeidah kan cawnpiak? Zum u law lungawṭawm lo tein um u ti. Na beiseinak um lo tein ka halmi a ka pek lai ti zum u law cucu nan hmuh lai ti. Belief system zumh faith zumhnak ah khan tampi ka aupi len cang. Belief system kha ka teng ka van bring ṭhan ta zeicah thlacamnak kong ah zumh kha Jesuh nih statement principle a kan pekmi si. Na zum bak hau. Mathai 21 a hme 22 If you believe you will receive whatever you ask for. Na zum lawngah na hmuh la ti ko hi. Zumh lo i thla kan cammi tampi cu an kan cah caah kan cam. A thi dengmi kan mit kan hmuh i thla rak kan campiak kan ti caah cam lo awk ṭha lo na cam. Natein na mit na hmuh ahcun okay hi ca thi lai ti na theih. Natein na cam ṭhiamṭhiam. Ka ka man tuk ah ram thok kam man kal i hi hna ca cun thla cam la ti i Jeremiah hna sin hna Pathian na timi kha si cu. Kha tikah thlacam kha ti zumh lo i kan cammi kha tam tuk. Cucaah hmuh na duhmi, naih na duhmi a si ahcun Pathian na hal tikah khan Jesuh min bak kha hmang law lungawṭawm lo tein na zumh bak kha nan zumh ahcun thlacam in nan halmi paoh kha nan hmu ko lai ti. Kha na hmuh khawhnak kha ding caah zeidah nang nih na tuah dingmi um zumh bak na zumh bak hau. Mark 11:24 Believe that you have received it, it will be yours ti. Thlacam in nan halmi paoh kha kan hmuh cang tiah zum nan hmu ko lai ti. Na zum bak hau na halmi kha. Na cammi bak kha na dirpi ngam hau. Na chimmi bak kha na thawhpi ngam hau. Na halmi bak kha na ihpi na thawhpi ngam bak hau. Zeican? One week, one month, one year, 3 year. Thlacam kha kan let colh lo cu. Fale nih nu le pa thil kan hal hna te kan ngakchia tuk i kan halmi khan kan pe colh lo zeicah kan caan a tling rih lo kan ngakchia tuk rih. Kha zong kha um te theihthiam ding understanding kha pawl kha tampi kan theih hau. Cu tikah na thlacamnak kha zarh khat zong ra ko men, thla khat zong ra ko men, kum khat zong ra ko men a caan za rih lo. Asinain na zumh bak i kha khan na mit na cuan peng. Ka hmuh te bak la tiah na thawh ni pi peng hau. Cucu cu zumh timi sullam cu thil halmi khan ti. Ke dang kal rih lai. John ngan hlei kha 40. If you believe, you will see the glory of God te. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw ti. Martha nih zeitik ah ka zumh ti. Bawipa ka zumh. Kan ṭapa a tho ṭhan te lai ni hmanung bik ni ah ti. Jesuh nih ni hmanung bik ni kong kan chim lo atu a tho ṭhan lai ti. Martha nih ka zumh ti an kal i tho ṭhan maw tho ṭhan bak. Na zumh bak khau Pathian na halmi kha. Na zumh bak khau. Na zumh lawngah na hmuh la ti ko he. If you believe, if you don't believe, if you have doubt, na beiseinak na neih ahcun, lungawṭawmnak na neih ahcun na thlacam kha na sung cang. Cucu kan miss mi te ke dang kal rih lai. Jem ngan panga hlei nga ka zawn ah hin zumhnak i thlacam zumhnak kong faih ah khan tampi ka chim i ka zawn tein pakhat te ka van bring ṭhan ta. Zumhnak in thlan camnak nih khan a zawmi kha a damter lai. Pakhat le pakhat thla i campiak u, damnak kha nan hmu lai ti. Kha ca khan pakhat le pakhat kha thla a campiak kan rian a si i ka thla kan campiak tikah kan zumh bak hau. Zumhnak in thla kan cam bak hau. Zumhnak in thlacam timi cu ka hmuh bak la, ka pha bak la, ka si bak la, a tling bak la, ka dam bak la, an si bak la, an pha bak la, an ra bak la, an tling bak la ti bak ah khan kan zumh bak a hau. Zeitindah kan hal la? Jesuh min bak in hal i zumh bak hau ka zumhnak i thlacam zumhnak i hal timi cu. Khi dang kal rih lai khi ending ka ti zumh thlacamnak khan kaan ka rak ending ka rak tuah la thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim la. When you ask, when you pray, you must believe and no, not doubt. Lungawṭawm lo tein zum u kan hmu la tiah a ka pe hnga maw? Ti lungawṭawm lo tein a ka pek la tiah zum u. Ka pha hnga maw? Pha lo hme kei ngai nih hin ti loin ka pha bak la tiah zum. Ka va si kho te hnga maw ti lungawṭawmnak cu lo kan ka si kho bak la tiah zum. A rak si tak hnga maw ti lungawṭawm lo te khan a si hrimhrim la tiah zum. Mi tampi cu zumh lo thlacam doubt timi cu zing zong hal zan zong hal a zarh ning in hal a thla ning in hal kha kha zumh lo sen doubt timi cu kha na zumh lo ruang na hal lengmang cu. Cucaah zumh timi thlacam cu vei khat te hal, vei hnih te hal, vei thum Jesuh kha vei za dah thlacam, vei thum thlacam ti. Vei za dah thlacamnak tuah vei hnih si lo vei thum. Jesuh nih cucu a tuahmi, cucu zumh timi. A thla chung na thil na hal ahcun zumh ti lo si, dauh si cang ma kha. Na zumh lo ruang na hal lengmang. Tuzan lei kin neih na ka ra la ka te na ka ṭhek lengmang na ra la na ra la na ka zum lo ruang a si cu. Ka cucaah zumh timi halmi thlacam cu veikhat veihnih te hal i zumh bak a si bak la tiah zumh a pha bak la tiah zumh a tling bak la tiah zumh ka neih bak la tiah zumh. Cucu Jesuh nih statement zumh belief system thlacamnak kan cahmi cucu van i nunpi ding nih kan sawm hna. Thla na cam in halmi kha zum law lungawṭawm lo tein ka hmuh bak la, ka pha bak la, ka sik bak la ti khan van zum. Glory to God, glory to God dang kan kal la. Okay, mah kan donghnak kan kal lai. Thiang Thlarau hmuhnak ding caah thlacam. Asking the Holy Spirit ka ti khatalei chim ahcun asking salvation zong te khamhnak kan timi hi hi vawlei ah um cang. Thiang Thlarau hi pek kan si cang. Oxygen hi pek kan si cang. Damnak hi pek kan si cang. Ti le rawl hi pek kan si cang. Hi vawlei ah hin an um dih cang. Kan Pathian nih a kan ser hlan ah an herh te lai, an duh te lai, a ti a kan chiahpiak dih cang. Cu lakah cun Thiang Thlarau hi pek kan si cang. Khamhnak hi pek kan si cang. Cucucu a lak zia kan thiam lo, a hman zia kan thiam lo, a hmuh zia kan thiam lo caah hal piak zong kha hau. Cucaah Jesuh nih khan Luke a ngan hlei khat hlei thum ah Pa kha Thiang Thlarau hmuh a duhmi, neih a duhmi hna caah cun hal u, thinlung thar ro, thlarau thar ro ti biakam hlun zongah Isaiah, Jeremiah tampi a ti. Cucaah ka fapa ka fanu hi khamai fiang lo na ti cun hal piak. Ka fanu ka fapa hi Thiang Thlarau nei lo, ka boyfriend, ka girlfriend hi nei lo, ka vapa hi a nei lo, ka nupi a nei lo, ka fale an nei lo, ka nu ka pa an nei lo ti na theih ah khan cun hal bak u ti. Cucaah thlacamnak khan telh khawh an si mah hi cucu donghnak ah kan kal hna lai. Efesa ngan pakhat hlei ruk hlei sarih ah hin I have never stopped giving God for you. I pray for you constantly, asking God understanding to give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ka ka zawn ah hin translate ki ba dang translate the Holy Spirit zong hmang kan to give you the spirit of wisdom te fimnak thlarau kha John chungah Jesuh nih hmun hnih ma fimnak thlarau cu thiang thlarau ka si ko cu fimnak nawl ei theihnak thlarau cu thiang thlarau ka si ko cu ka han phun dang ah kan trick i ka hin Efesa Paul or Peter nih kan tial piak Efesa khua mi hna caah the spirit of knowledge cu the Holy Spirit kha si ko. Khatai chim cu khamhnak zong kha ti chih ko seh, ai pehtlai. Cucaah Paul nih thla ka cam fate lawmhnak bia ka chim i Thiang Thlarau nan hmuhnak hnga ding ca thla kan campiak hna ti. Thlarau nan conak hnga ding thla kan campiak hna ti. Fimnak, theihthiamnak nan ngeih khawhnak ding ca thla kan campiak hna ti. Fimnak cu khoin dah an rat? Theihnak cu khoin dah an rat? Thiang Thlarau cu si ko cu, a Thlarau cu si ko cu. Thiang Thlarau kong kha pa tu ah pa ṭhual tampi ka chim. Thiang Thlarau min kha tampi, the Spirit of God, the Spirit of Lord, the Spirit zong in Jesuh Thlarau ti zong in fimnak thlarau, hngalhnak thlarau, biatak phuangtu thlarau, a tampi a min kha. Cu lakah cun ka hin Paul nih Thiang Thlarau nan conak hnga ding ca, nan nei hnga ding ca, Thlarau cu pek nan sinak hnga ding ca thla kan campiak lengmang hna ti. Cucaah kan family caah khan kan pastor ca, kan member ca, kan nupi le kan va le kan fale caah khan an nei bak lo, khamh an i fiang bak lo ti cun Pathian sinah khan hal piak ding kha kan cawnpiak. Paul zong nih Jesuh zong nih teh lamkaltu a ngan 19 mi pahnih nan zum ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw tiah hal hna. Annih nih Thiang Thlarau cu um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo ti an leh. Thiang Thlarau hi a kong a lam a um le um lo a rian ṭuan ning hi a thei lomi chat lai chat ah kan tam tuk rih ti hi a fiang hi ka zong ah hin. Ka zawn ah Philippi khua maw an si ka hi. Hina zong Paul nih va tlun ah Thiang Thlarau kong an thei bal lo. Thiang Thlarau an tipil innak an co bal lo ti ka fiang. John baptitnak lawng kha an co. Ka talei chim cu kan lai chat tampi ah khan Pastor te tipil peknak kong lawng kan co i Thiang Thlarau tipil peknak hi kan co rih lo ti hi fiang. Cucu Paul nih a hal hna i kan thei bal lo cu bantuk kong cu an ti. Cu hnu ah cun Paul nih thla a campiak hna. An lu cungah kut an chuan i Thiang Thlarau cu an co i holh theih lo hna zong an holh. Ti kha a rak chuahnak kha thla an campiak hna. Zeicah dingah Thiang Thlarau an conak dingah, zeicah dingah khamhnak an conak hnga dingah. Ka zawn Peter le John zong cu ṭhiamṭhiam Thiang Thlarau an hmuhnak hnga thla an campiak hna. Holh theih lo an holh khawhnak ah thla an campiak hna. Thiang Thlarau an co khawhnak ah thla an campiak hna. The spirit of knowledge, the spirit of wisdom, fimnak thlarau, hngalhnak thlarau an neih khawhnak hnga ding caah thla an campiak hna, an lu cung kut an chuanpiak hna. Cucu nu le pa nih kan tuah awk. Fa kha a lu cung kut chuanpiak Thiang Thlarau a conak hnga, khamh a conak hnga, Pa sinah halpiak. Zei na hal ah Jesuh min ka everything you do, everything you say in the Jesus name ka ti kha. Cucu cawnpiakmi principle statement ṭha tukmi thla kan cam tikah Jesuh min in Thiang Thlarau ngahnak khamh kan conak dingah zong kha kan tuah awk a si. Ka zawn in Luke ngan hlei ka tami leitum. If you then, who are evil, know how to give good gift to your children, how much more will the heaven Father give the Holy Spirit to those who ask him? Nan fale ca khan thil ṭha pek kha nan theih. Cu ve bantuk cun vancung khuami nan Pa nih hin thil ṭha pek an duh tuk hna. Cu thil ṭha cu zei? Thiang Thlarau i hal ulaw an pek hna lai ti kan donghnak ah. Tuni kan cawnmi ending donghnak ah Thiang Thlarau kongah, khamhnak kongah, Pa thlacamnak kongah ai tel cu hal bak ning. Pathian kha hal bak ning. Atu hi part 9 closing ka rak kal lai. Cu ahcun khi thlacamnak in kan rak dong te hna lai. Rak ka dawi ṭhan te, ending zong rak ngai ṭhan te. Thlacamnak kan timi khi si tawh. Kan Pathian sin tawh zong an hi vawlei kotka pawl zong onnak si thlacamnak hi. Rawl ulh thlacamnak, rawl ulh thangṭhatnak. Thlacam thangṭhatnak, thlacam rawl ulhnak. A pathum ten ai tuah dihmi si. Atu ka kal cuahmah. Thlacam rawlul thangṭhatnak. Thlacam le rawlul hi atu tampi kal thangṭhatnak atu hi ka dih in hmaizarh in thangṭhatnak ka rak pe lai. Zei can dah kal te lai? Part 5 tiang cu kal te lai dah tam ngai thangṭhatnak kong hi. Ka cucaah tuni kan cawnmi ending ka rak tuah lai. Nan chungkhat caah teh, na fa caah, na va caah, na nupi caah, na boyfriend, na girlfriend caah Thiang Thlarau a co bak lo, khamhnak a co bak lo tin theihmi cu Pathian sinah khan khamhnak a co khawh ve nakhnga tiah Jesuh min in rak hal. Ending lawng khan Jesuh min rak hmang ti hlah. Cu na hal tikah zum bak te zei min dah na hal la? Jesuh min in na hal lai i na zumh bak la. Thlacam rawlul thangṭhat pa te i tuni kan cawnmi cu thla na cam tikah Jesuh Khrih min in na rak hman thluahmah lai ending zong ka hmang ṭhiam. Jesuh min na halmi kha min in na hman tikah zum bak na beiseinak um lo te khan hmaizarh ngah ding hmaikum ra ding a lai ra laimi thla khat thla thum kum khat kum hnih i hmuh te ding khan zum bak law lungawṭawmnak lo te khan um. Na hman tikah Jesuh min hmang. Na hal tikah Jesuh min hal. Thluachuahnak na pek hna tikah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tinak kan Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna timi kha hmang. Cucucu pa te ah kan cawnmi te kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God, glory to God. Kan donghnak ah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Kan Pathian kan lawm tuk hringhran. Thlacam rawlul thangṭhatnak ah pa te ah kan cawnmi na min in thil hal zia. Thil kan in hal tikah kan na kan ngeihpiak khawh nakhnga, thil kan in hal tikah na kan leh nakhnga ding caah kan ruahnak thian a herh zia, kan chimmi thian a herh zia, kan hmur kan kaan thian zia herh zia, kan hmur kan ka kan chimmi positive thil kan chim herh zia, kan tonghmi kan kut a thian zia herh zia, kan um kan kalnak thian a herh zia, ṭhatlonak kan mertak a herh zia a kan cawnpiaktu kan Pathian na cungah kan lung an lawm tuk hringhran. Na Thiang Thlarau na fianternak hngalhternak kan pe ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan hna. Thiang Thlarau co a duhmi hna nih, neih a duhmi hna nih, nei ko, hmu ko, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. In the name of Jesus. Amen, amen. Nan cungah a thar in daihnak um ṭhan ko seh. Peace be with you. Be blessed financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Pathian thluachuah a hman zia thiammi, a kawlhawl zia thiammi fanu fapa si ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Damnak, thinlung din zia thiamnak a thar in nan cung um ṭhan ko seh Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen.